Sekarang ketika Anda pergi ke sisi Roborock untuk membandingkan S-PRO Ultra dengan vacuum lainnya, Anda mungkin melihat bahwa Roborock sekarang menawarkan vacuum S-PRO Ultra S-PRO Max yang biasanya sudah dihasilkan selama sekitar $, dan terlihat seperti itu, hampir memiliki segalanya yang memiliki S-PRO Ultra, kecuali hanya memiliki succession Pascals dari PRO. Dan ini juga memiliki kesalahan dengan desain pergolongan dual roller yang tinggi saat memotong. Anda akan diberi maaf untuk memiliki kesalahan dengan offering SV, tapi kedua sistem ini sebenarnya agak berbeda. SV Ultra adalah model dengan kamera RGB. S-PRO Ultra menggunakan Reactive Tech Obstacle Avoidance, yang sebenarnya sama yang digunakan di Q-Revo, yang saya temukan sebagai langkah ke bawah dari Obstacle Avoidance S-PRO Ultra dan S-PRO Max 5.